Díomh agus seo díomh nuacht na seachtain ó Gláiste Colm. Is é seachtain na Gaeilge i Gláiste Colm anois, agus tá go leor achtraí ar siúl. Bhí trach na gceist ag muintear an chéad bhliain, agus fan siad an sultas. Inné bhí seisiún ceol iontach ag na daltaí ag amlón sa Google. D'eagraigh Mr. Craven seisiún Dowsa Scoop míle buchas Mr. Craven. Seo cuamh anois slúcht beag as an seisiún ceol réisiúnta slán donna.